Bâdâ hadis nga' nèka, yu. "Idza da'a rajulun imra'atahu." Mon tengnga malem bâdâ rèng binè' ngajhâk, bâdâ rèng lakè' ngajhâk ka binèna. Ngajhâk ka ka'emma? "Ila firasyihi," ka kasorra. Ngano napa kèra-kèra è kasor? Masa' nyarè ghâlâta è kasor? Asennam, bhender, bhender. Alos, alos bahasa nèka. Asennam. Marèn sè nomer duwâ' bhâi, Kè Muslim bhâi marèn sè abu-dhâbu, massè ghulâ mon abu-dhâbu, massè èsangghâ malolo bân panjhennengngan. Malè Kè Musleh, malè bu-dhâbu sè partama, "Idzil kalamu dunahu la yufhama." Malè bâdâ manfaatta, malè bâdâ ghunana, èsamporna'aghi bân kèyaè. Mon bapa' mon ebhu la ta' tao kan makè ana'na èpamondhuk, ro? Bhender. Poko'a lebur, yâ, enga' Lora Romi. Sala ghântheng, alèm, apidato, sèpa', sowara nyaman. Mara, korang dâri dimman dâri? Èpanglo dâri apana, yu? Ta' bisa, jâ. Lebur, yu. Padahal jhubâ'-jhubâ'na orèng mon andi' èlmo ghântheng. Apa polè jhât ghântheng? Apa? Lebur, ayo. Rèng Gunung Anyar. Oh, dhâddhi rèng bâruwân Gunung Anyar. Rèng kanto, lè. Bânnè. Apa nyarè è dinna' polè? Ya Allah, ko' ta' ro'-noro' molèya. Terros, Lè'. Aduh, mangkana syuting. Ètemmo mattowana èbhântèngngaghi. Padahal bâdâ sè live, ro, Lè'. Wah, bâdâ sè live, wah. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ma' bâk ngètèk. Alhamdulillahi wahdah. Shadaqa wa'dah wa nashara 'abdah. Wa a'azza jundah. Wa hazamal ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi fi kulli muddah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Wa ba'da, sadatinal masyayikh wa ulama'anal kurama, para alim, para kiai, para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi, kong-langkong sadhâjâ para takmir, takmir masjid, para pangasuh-pangasuh madrasah, pondok pesantren, kong-langkong guru kita bersama Al-Karim Ibnul Karim, Kiai Haji Musleh Adnan, sè rabuèpon dâri Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah, Karanganyar, Palakpak, Pamekasan. Moghâ-moghâ beliau senantiasa èparèngana barokah omor, èparèngana barokah kasehatan, sehingga bisa senantiasa abimbing kita ala ma fihi shalahu ma'asyihim dunyan wa ukhra. Amin, amin, ya rabbal. Para tan-tarètan tokoh masyarakat lingkungan ka'dinto, sè abdhina amolja'aghi Ustadz Agus Budiarto, Ustadz Agus Salim, jhughân Ustadz Mawardi, Ustadz Haji Imron, sè abdhina amolja'aghi majhâdhi' bhâdhân kaulâ. Èstona mon ngarapa ngala ka beliau, èlong-along enga' habaib beliau. Sè abdhina amolja'aghi Paman Lora Fawaid Miftah bân sadhâjâ para ghuru sè alongghu bâdâ è Munirat dâri Sohibil Hajah sè anyama Pa' Fadli, ponapa Ra Fadli sè bhendher? Ra Fadli. Pottrana apa sèra? Lora. Sè bâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi jhughân Mas Niko selaku owner Juleka Resto, sè bâdhân kaulâ jhughân banggakan. Para tan-tarètan hadirin kaum muslimat, muslimin, karna bânnya'an muslimat, muslimat èsebbhut kaadâ', bhâghus sè rabuna dhâri lingkungan ka'dinto maupun sè dhâri lowar, rahimani wa rahimakumullah rahmatal abror. Amin ya rabbal alamin. Jhughân sè bâdhân kaulâ abângga'aghi jam'iyah sholawat Insya Akan. Insya Akan sè bâdhân kaulâ jhughân banggakan. Para hadir sè samè molja, dhân ghulâ ta' lanjhângnga pamator, karna èstona ka'dinto bânnè duet nèka, bânnè duet. Ka'dinto ibarat petinju, sè ongghâ mangkèn nèka petinju kelas ringan, sè marèna kelas berat. Dhâddhi ètokol sakalèyan kalènger mon sè mangkèn nèka. Ghi' buru bâk ngètèk apangghi bân kèyaè. Dhâddhi ka'dinto dhân ghulâ jhughân niyat ngajhi dâ' tempat ka'dinto, tapè ponapa sè èpadâpa', sè bhâkal èpadâpa', moghâ-moghâ èpadhâddhiyâ èlmo sè manfaat barokah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Khamsatun udmina lahumul jannah." Bâdâ lèma' golongan dhâri ommatta sè èjhâmin bân Allah Ta'ala maso' ka, maso' dâ' ka rombonganna Ghustè Kanjeng. Ngèrèng areng-sareng. Moghâ-moghâ bi' Allah èparèngaghi. Moghâ-moghâ bi' Allah ghi maso' rombonganna Ghustè. Amin. Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama sè èjhâmin, yu, maso' ka sowarghâ, "Man adzana fi masjidin min masajidillah." Orèng sè istiqomah adzan neng è dhâlem-dhâlemma Allah, baik aropa'aghi masjid maupun langghâr. Dhâbuna, ka'dinto minimal 8 taon sholat rawatib lèma bâkto, ta' ghumbing adzan 8 taon istiqomah, ta' pegghâ' sakalè, bahkan èdhâbuwaghi maso' ka sala sèttong jasad sè ta' èkakan ola', la ya'kuluhud dud, arba'atu jasadin, bâdâ empa' jasad sè ta' èkakan ola', sala sèttongnga orèng sè istiqomah adzan ngodhi'in dhâlem-dhâlemma Allah. Maka ontong ka'dinto, ajunan sè andi' raka pas istiqomah adzan è masjid. Napa polè adzanna pas nyaman. Masya Allah, ghi' ta' maso' bâkto subuh, ghi' atarhem, abâ' pon samangat sè ngala' wudu ngadhebbhâ dâ' ka Ghustè Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wuh, pas adzanna nyaman. Andi' manto sowarana nyaman, èsoro adzan è masjid, cellep ta' cellep? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saè ta' saè? Torè, mè' bâdâ sè ngala' manto? Mon bâdâ sè berminat, hubungi nomor di bawah ini. Sala sèttongnga polè sè ta' èkakan ola', jasadda orèng saamponna matè, èngghi ka'dinto jasadul anbiya wal mursalin, jasadda para nabbhi, jasadda para rasul, kèto ta' èkendhi ola'. Sè nomer tello', jasad sè ta' èkendhi ola', jasadus syuhada was sholihin, jasadda orèng matè syahid bân orèng soleh. È compo', tarètan, è compo' bâdân kaulâ, maso' Dhisa Mingo', Kecamatan Pujer, ka'dinto bâdâ asta, astana Kè Abdul Hamid. Taon 2010, sè sèdhâ beliau kènto kèra-kèra taon 90-an. Taon 2010 bâdâ tatangghâ matè, èngalèyaghi kobhur, lobângnga pas è sabellana Kè Abdul Hamid. Ketika ngalè kobhur, pas ghurbing kènto, tana ghujur Syekh Abdul Hamid, peddhâng jhâsada tarètan, labun pagghun potè, sè anyama è dhâlem labun pagghun bungkol, bahkan akasoran. Napa kasorra? Ramon ka'-bungka'an dhâddhi kasor, yu. Ternyata Ki Abdul Hamid kènto paraddhu ka Allah Ta'ala karena termasuk orèng soleh. Moghâ-moghâ mèlo barokana kabbhi. Manabi è pondhuk è Sidogiri, ka'dinto kaka'an pangasuh sè samangkèn, Ki Fuad kènto. Andi' kaka' asmana Ki Ghazi. Bâkto ngalè astana Ki Hasani, kènto ghujur astana Ki Ghazi, ampon polowan taon bâdâ è dhâlem tana. Pagghun sè anyama potè, labun sè potè sobung cellotta sama sakalè. Moghâ-moghâ amalla ghulâ embiyan paraddhu ka Allah Ta'ala. Paraddhu ka Allah Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâsada orèng soleh ta' èkakan ola'. Jhâsada orèng matè syahid ta' èkakan ola'. Coba ri'-bâri'na bâdâ kadhâddhiyân. Kè Musleh segghut ka'dinto nyampayaghi, "Man lam yahtamma bi amril muslimin falaisa minna," jhâ' bân dhâbuna Kè Musleh, ngutip dhâbuna Ghustè. Bâdâ tarètan neng è Buduran Sidoarjo. Bâdâ na'-kana' santrè asholat asar, raka'at kaduwâ' èkarempa'èn tingkat lantai empa'. Mèreng panjhennengngan. Kènto, masya Allah. Maso' tarètan ka dhâbuna Sayyidina Ali. Napa can Sayyidina Ali? "Tamamun ni'mah," palèng sampornana nè'mat. "Al-mautu alal iman," matè nyango iman, nyango Islam. Matè tarètan. 160 orèng lebbi sè ajama'ah. Sè sèdhâ lebbi 60 orèng, sè odi' bâdâ sè potong, bâdâ sè èamputasi. Kènto syahid gelar tello'. Pertama, syahid karna matè pa'-reppa'an nyarè, "Man salaka thariqan," dhâbuna Ghustè, "yaltamisu fihi ilman," sapa orèng ka'dinto sè tacabbhur ka lan-jhâlânna èlmona Allah, "sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah," èpaghâmpang jhâlânna ka sowarghâna Allah. Pertama. Duwâ', kènto syahid karna matè pa'-reppa'an asholat. Kan orèng kènto matè tergantung bur-leburna. Bâdâ qori internasional akori pa'-reppa'an neng Sidoarjo, pa'-reppa'an nga' tengngana ayat, kènto matè. Masya Allah, tergantung sabiyasana. Sè nomer tello', matè karna èkarobbhuin. Dhâbuna Kanjeng Nabi neng hadis sè laèn, "Man mata minal hadami," sèra orèng Ghunong Anyar Tapen matè pa'-reppa'an èkarempa'èn, "fahuwa syahid," maka ghânèka matè syahid. Maka dhân ghulâ ngajhâk ka tan-tarètan rèng Ghunong Anyar sè andi' dâpor, pong-pong osom angin, sè pon para' rempa' jhâ' beccè'. Saè lem-malem ngèn-angèn rajâ, moy-tamoyan bân lakèna è dâpor. Pola mè' èkarempa'èn, essèng napa? Fahuwa syahid. Tapè apapun keadaannya, moghâ-moghâ nyango iman, nyango, wa hamilil Qur'an, sè ta' èkakan ola' orèng sè matè ternyata termasuk ahli Qur'an. Sè nomer duwâ', lèma' golongan sè èjamin maso' sowarghâ nomer duwâ', "Man mata fi thariqi Makkata." Orèng sè matè parjhâlânan entar ka Mekkah. Èdu'aaghin tarètan, moghâ-moghâ sè ghi' ta' dâpa', laèn bulân, laèn taon, bhâghus hajji maupun umroh, dhâr samè èpadâpa' bân Allah Ta'ala. Ya Rabbi ya Sami' du'ana, ya Allah sè mèrengngaghi dâ' ka du'ana dhâlem Junandhâlem. Ya Rabbi ballighna nazuru, ya Rabbi padâpa'aghi kita sadhâjâ acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng. Ya Rabbi shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim, ya Rabbi. على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة، يا ربي خصه بالفضيلة، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه. Saponapa èngghi ra enga' embu'? Anapa? Bâ' maso'a hajji ka'dinto èko. Bâ' anapa? Bhunten polana ghi' ta' dâpa' ghân asrama hajji ka'dinto ampon sèdhâ èko. Embiyan kodhu paènga' hadis sè segghut èpadâpa' bân Kè Sofyan Salatreng. Ponapa ra? "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Niyatta orèng mu'min ka'dinto lebbi bhâghus tèmbhâng kalakowanna. Maso' hajji mon ummin embiyan. Karna sè adaftar nèka pon istito'an abit. Mon enga' abdhina ra bâ' maso' hajji. Bâh, embiyan adaftar. Bhunten, kèng terro dâ' bârâ' ko. Iyâ, mon enga' embiyan bânnya' sè hajji ghânèka, Pa. Daripada dâpa', tarètan. Bahkan "Man mata fi thariqi Makkata", bânnya' ulama Indonesia, ulama Nusantara, dhâbuna Lè' Fawaid ghellâ', ka'dinto bânnya' sè paraddhu sèdhâ bâdâ neng è Arab Saudi, neng è tana Mekka maupun neng è Madinah. Enga' sè ècarèta'aghi jhi' bhuru Kè Sofyan, sèdhâ bâdâ neng è Mekka. Bahkan Kè Sofyan yu, ka'dinto bâkto maso' roma sakit, detak jantung Kè Sofyan ampon ambu, ampon mon neng è sinetron ghuru, jhârumma ghuru pon tarèk, sobung sanèka'anna. Kè Sofyan ka'dinto ampon jantung berhenti berdetak, tapè astana Kè Sofyan ka'dinto jempol bân telunjuk pagghun sè li-ghuliyân neng saka'dinto selama 15 detik, jhâ' pon. Ampon sèdhâ sowarghâna, asta pagghun aghuli, tarètan. Nandhâ'aghi beliau ka'dinto orèng sè ahli dzikir. Mangkèn kèr-pèkkèr, yu, kèra-kèra tanang aghuli bi' embiyan, mon matè aghuli dâ' remma? Napa aghuli sanèka? Polana masè dâ' karèn Shopee PayLater masè. Bân arè madâteng COD. Kè Sofyan ka'dinto. Almarhum Kè Maimun Zubair, sèdhâ bâdâ neng è Ma'la. Karna sè dhâddhi dubes ka'dinto maso' dosen dân ghulâ, Pak Agus Maftuh. Dhâddhi mayyit-mayyit sè dâri Indonesia bisa èyastaghi neng Ma'la atas rekomendasi dâri Dubes Republik Indonesia. Kè Maimun ka'dinto pajhât tarètan, terro sèdhâ'â neng arè Salasa. Cèpon dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng soleh maupun soleha, pas sèdhâ èpèlè teppa' ka arè Salasa, tandhâna ghânèka orèng sè ahli morok, ahli nyebbâr èlmona Allah. Nèka mon Salasa. Ghuru bhâdhân kaulâ, almarhum Hadratus Syekh, pangasuh sabellunna samangkèn, Kè Ahmad Nawawi bin Abdul Jalil. Ka'dinto sèdhâ teppa' arè Ahad. Dhâbuna ulama, "Ma mata yaumal Ahad illa ahlul Ahad." Ta' matè orèng soleh teppa' ka arè Ahad, kecuali orèng sè kalimat tauhidda karaddhu ka Allah Ta'ala, kalimat la ilaha illallahna ka'dinto katarèma mongghu Allah Ta'ala. Kè Nawawi sèdhâ arè Ahad. Ternyata Kè Nawawi ka'dinto ngarang kètab, nyamana judulla Ma'man Minad Dhalalah, ghun abahas kalimat tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tèghâr 2 juz kandel nga' nèka, sè nganggit beliau sè ngarang. Pas sèdhâ teppa' arè Ahad. Bâdâ sè mapanan polè. Ghulâ acarèta ghuru. Pottrana Kè Sirajul Millah, ka'dinto sapopo bân pangasuh sè samangkèn bân Kè Fuad. Asmana Kè Abdullah Syaukah, umroh bulân Molod, ngallè dâri Madinah, amèkot bâdâ neng Bir Ali nojjhu ka Mekka ngangghuy kalambhi ihram. Teppa' atawaf neng è Baitullah. Terakhir, ma'rèpat sè paddhâng sobung laèn kecuali Ka'bah sè paddhâng terakhir neng è ma'rèpat, teppa' ka tangghâl 12 bulân Molod, teppa' ka malem Jum'at Manis, teppa' ngalaksana'aghi tawaf, aumroh tarètan, beliau sèdhâ neng è malem Jum'at neng è Tana Soccè, neng è dâlem Masjidil Haram. Saè ta' saè? Masya Allah, ma' pas tambhuruwân èngghi, sè terro sèdhâ neng è tempat saè bân è bâkto sè saè. Mangkana mon orèng awam sè bânnya' terro sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Anapa yu sampèyan ma' terro sèdhâ Jum'at? Bâdâ napa Jum'at? Napa polana orèng teng masjid pompong rapi kabbhi nyamana tahlil? Bâdâ napa nè Jum'at? Napa libur lako mon Jum'at? Karna takancèng ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man mata yaumal jum'ah," sapa orèng Gununganyar, Garduata, Tapen, sè matè teppa' ka arè Jum'at, amina min adzabil qabri, salamet dâri fitna kobhur. Amin, Allahumma. Terro ta' terro? Torè, mangkèn arè Kemmis, dhâggi' malem Jum'at. Torè. Sè andi' sapal campor ka bidhângnga lakèna. Wah, bâdâ sè ta' andi' lakè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon ta' jhâng-lanjhângnga. Ghân nomer tello', sè nomer tello'. Sè èjhâmin maso' sowarghâ bân Kanjeng Nabi, az-zaujatu al-muti'atu li zaujiha. Binè sè toro' oca' ka lakè. Èolangana polè, jhâ' bâlik, bânnè lakè sè toro' oca' ka binè. Sobung hadis mon lakè toro' oca'. Sè bâdâ hadis sè jaminan maso' sowarghâ, az-zaujatu binè al-muti'atu sè toro' oca' li zaujiha ka lakè. Ghulâ atanya ka rèng Gununganyar, coba survei. Kèra-kèra rèng Gununganyar, bânnya'an sè lakè sè tako' ka sè binè', napa sè binè' sè tako' ka sè lakè? Mon ta' alako è kowa. Bâdâ hadis nga' nèka, yu. "Idza da'a rajulun imra'atahu." Mon tengnga malem, bâdâ rèng binè' ngajhâk, bâdâ rèng lakè' ngajhâk ka binèna. Ngajhâk ka ka'emma? "Ila firasyihi," ka kasorra. Ngano napa kèra-kèra è kasor? Masa' nyarè ghâlâta è kasor? Asennam, bhender, bhender. Alos, alos bahasa nèka. Asennam. Fa abat, pas sè binè' ta' endâ'. Alasan, napa biyasana alasanna? Kaso. Malem la marè. Oh, katondhu. Alako. Fa abat, pas ta' endâ'. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "La'anathul malaikata hatta tusbiha." Malaèkat alaknat, yu, ka binè sè ta' endâ' èajhâk bân lakèna sampè' dâtengnga bâkto subuh. Bahkan, mon pas matè sabellunna subuh dâteng, matè dâlem kabâdâ'ân ta' saè. Ma' èsep kabbhi masè. Kènto hadis nèka èamallaghi, kor sè binè' ta' èpala. Iyâ, mon sè binè' èsoro ajemmor bhâko, sè binè' èsoro mettèk cabbhi. Iyâ, mon pas ngajhâk ta' endâ' mogghuk, ollè ta' ollè? Ollè, jhâ' nyaman dhibi' lakè'an. Dhâggi' sè lakè' pas apantun. Ollè apantun? Lè', entar tasè' dâjâ mancèngnga jhuko'. Ollè kalemmar è tatta'a. Wahai tang alè' binè' marèna. È lem kamar bâdâ sè èpènta'a èkowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng, moghâ-moghâ adu'a ka Allah Ta'ala, kita selaku orèng binè', moghâ-moghâ èparèngna lemmes atè. Ghulâ andi' kanca, yu, dhâddhi petugas KUA neng è kottha, alumni Sidogiri. Bâkto ngèssè pelatihan Qur'an nè acurhat ka ghulâ. Dhu ra, bulân samangkèn lebbi 40 kasus perceraian bâdâ neng KUA. È kottha malolo. KUA kottha. Ghulâ atanya, sè bânnya' sè ngajuwâghi nèka lakèna napa binèna? Nah, kan? Sè binè'. Rata-rata kasus sè masalah ekonomi. Sènga' matoro' ka rèng Gununganyar, mon terro maso'a sowarghâ, binè toro' oca' ka lakè. Patoro' oca', jhâ' sampè' nyangkowalan. Mon korang èko. Tèghâl, tarètan, dân ghulâ sabellum notop, Dhâbuna Imam Ibnu Malik, "Wassani aula awwalan ayyu'lama." Neng è Jurumiyah, "Idil kalamu dunahu la yufhama." Marèn sè nomer duwâ' bhâi, Kè Musleh bhâi marèn sè abu-dhâbu, massè ghulâ mon abu-dhâbu, massè èsangghâ malolo bân panjhennengngan. Malè Kè Musleh, malè bu-dhâbu sè partama, "Idil kalamu dunahu la yufhama." Malè bâdâ manfaatta, malè bâdâ ghunana, èsamporna'aghi bân kèyaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus akhina fillah walillah, Kiai Haji Ainul Fatah Al-Kirami, sè ampon morok abdhina ajunan malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat, dhâddhi èlmo barokah. Sè molja Lora Haji Fawaid Miftah. Sè molja Al Ustadz Agus Budiarto, Al Ustadz Agus Salim, Al Ustadz Mawardi, Al Ustadz Haji Imron, sè molja sahibil hajah, sahibil farah was surur, salèrana Pa' Fadli, sè samangkèn ka'dinto mabâdâ acara pangajiân. Napa judulnya? Ngaji bersama Kè Musleh sareng Lora Romi. Ghi pokokna pacan ghulâ marèn. Èngghi kan? Èngghi kan biasa mon pangajiân haul, buat napa nèka. Nèka pokokna pacan Musleh nèka, Pak. Ya, sambil madâ' judul, ro. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja ajunan Bapak, ajunan Èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Partama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan namojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb sèyang samangkèn kaulâ bân ajunan èyèdhini sareng Allah kaangghuy mangikuti acara dhâri sadhâjâna rondon acara mulai dhâri awal sampè' akhir, ternyata alhamdulillah sampè' mangkèn ghi' ta' ojhân. Karna uji'na pangajiân mangkèn panèka ojhân. Jâ-rajâ ta' ghung-tangghung. Èngghi. Makè èsarang maksa. Èstona bânnè ojhânna sè maksa, tokang sarangnga sè maksa. Karena sè onèng ojhân toron ta' ojhân kènto, toron ta' toronna bânnè BMKG. Tapè toron ta' toronna ojhân panèka asli sè onèng panèka Allah. Karena Allah sè onèng, arèya bâjâna ojhân, arèya bâjâna ta' ojhân, arèya ngabhuto ojhân, arèya ta' abhuto ojhân, bân rèya berri' ojhân malè abhâjâng. Bâ ma' bhidhâ, èngghi pas èberri' musibah, bro. Wah, rajâ bân èn-laènna. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sèyang mangkèn bisa mengikuti acara, bân sampè' samangkèn ghi' ta' ojhân, malar moghâ terrosa lancar. Terrosa sukses. Bân pangajiân panèka rajâ barokahna. Ghellâ', Lora Romi maos sèttong munajah kepada Allah. "Rabbi faj'al mujtama'na ghayatuhu husnul khitami. Wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami." È dhâlem munajah ka'dinto, parnyo'onan ka'dinto, Lora Romi maos, "Ya Allah, ij'al mujtama'na." Jadikan perkumpulan kami pada hari ini, pada saat ini, ghayatuhu husnul khitami. Adapun puncaknya, endingnya itu husnul khitami. Semoga menjadi penutup yang baik. Para rabu, orèng nèka ètantowaghi dhâri awal, pertengahan, bân penutup. Tapè sè ghu'-lagghu' sè bhâkal dhâddhiyâ penentu itu adalah penutup. Mangkana orèng pas mènta mandhâr dhâddhi orèng sè husnul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Sekali lagi, ayo. Ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Semua orang pasti punya masa lalu kelam. Termasuk Musleh. Ta' onèng ra Romi. Ghi' ngodâ nèka. Nèka jhâ' sakèng pemain sapantarna ana' dân ghulâ panèka. Jhâ' rèng seppona panèka kancana dân ghulâ lambâ'. Dhâddhi sekelas dhimèn. Ka'dinto para rabu. Setiap orang pasti punya masa lalu kelam. Ca' kasar ghuru can rèng Bândâbâsa lè ta' wet-ruwet. Marè meller. Ngghi, ngghi, ngghi. Tara Gusti. Marè meller. Musleh, alhamdulillah. Padâ. Kaulâ pernah mangghi è sèttong ibarah hadis kèto. Neng Al-Jami'us Shaghir mènabi ta' kalèbâ. Bâdâ kalimat nganèka, "Asy-syababu syu'batun minal jununi." Dât-ngodâdhân nèka, nèka bâdâ cabang sifat la-ghilân. Dhâddhi, mon pernah ngodâ, berarti pernah la-ghilân. Ma' ongghuwân, kok. Insaf, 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 insaf. Heeh. Can neng televisi ro, preman insaf. Musleh padâ. Padâ. Padâ, padâ aghâlâjâr ghi malem mingguan lambâ'. Iyâ, yu, san molèyan pondhuk ro, yu. Mangkana ghulâ, mon santrè makè bâk mellèr ghudhâng-ghâddhâng, ghulâ kadhâng la ghellâ'. Arè ta' rèng lakon engko' lambâ'. Ya kan kita kan jangan terlalu anu lah, cora' ta' pernah mellèr. Mangkana empèyan ka ana'na jhâ' ra-sara, empèyan pernah ghi' empèyan. Bhender ghi? Sè penting malaèn ajâgâ, betul? Wah, mon pa' ta' ollè aku Sala dâpa' ka engko' ngembul. Asy-syabab syu'batun minal junun. Dhât-ngodâdhân panèka bâdâ cabang sifat la-ghilâ'ân. Mangkana pas èbhânto, èpakon mondhuk, èpakon asakola, dididik, dibina, bânnè dibinasakan, dibina, dibina, dididik, diajari pengetahuan agama, terus kemudian dibentuk karakternya. Sopajâ napa? Mellè ta' ghilâ ongghuwân. Dhâggi' padâ bân rèng la ghilâ anyar, pas maso' ka pasar, jhân ghilâ, rowa. Mon istilana orèng compo', orèng compo' è Pamekasan, mon bâdâ rèng ghilâ anyar maso' ka pasar, jhân sarè. Anapa polana? Karena tempat yang paling dibenci oleh Allah di bumi itu adalah pasar. Ma' pasar. Polana pasar èkennèng nèrèng sabhârâ. Ayo ghulâ tanya. Rèng kamma nèka, Lè'? Gunung Anyar. Wahai gunung sè ta' laju. Gunung sè ta' lem laju rè anyar tok. Wahai Gunung Anyar. Ampon, neng, neng. Empèyan pèkkèr gunung pas entar ka man-dhâ'man. Wis, neng, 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 neng. Wahai gunung sè ta' laju, otabâ Gunung Anyar, bâ'-bâdâ'â nèng è pasar è ka'emma'a bhâi. Bâ' kamma bhâi? Bâ'-bâdâ'â orèng sè apasompa dhâghângnga terro pajuwâ. La, la. La bâdâ, yâ. Mara polè. Bâ'-bâdâ'â. Mara jâwâb, pasèpa, ro? Makè tadâ' rèng nabâr, è kabâlâ bâdâ rèng nabâr. Allah, ta' tao sè matora. Mangkana dhâbuna Allah, orèng sè mèyos ka Mekka ka'dinto èpakon nyango, tapè palèng bhâghussa sango panèka tako' ka Allah. "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa." Mara bân nyango kabbhi, kèng palèng bhâghussa sango jârèya tako' ka Allah. Empèyan mon entar jhâlânan nyango tako' ka Allah, salamet, empèyan. Ma' bisa. Karna abâ' nèka mon la tako' ka Allah, pas persis nyarowan. Dâremma nyarowan, ghuru? Pertama, nyarowan nèka sè èkakan, mon bânnè sè ghus-bhâghus, ta' èkakan. Kan bunga-bunga, kan? Nyarowan. Artinya apa? La ya'kulu, la ya'kulu. La tao ra. Lesso kok. La ya'kulu illa halalan. Ta' ngakan kecuali sè Ta' nyaot, yâ. Ghellâ' kabbhi, Pak. Iyâ, kok jelas aja, deh. Ngomong kaulâ, ètemmo sampèyan jhâ' tao, ta' kèra tanya. Ma' polana ta' tao. Molaè ètemmo jhâ', molaè bâdâ dus-todus bhender. Mon bapa' mon ebhu la ta' tao kan makè ana'na paè pamondhuk, ro? Bhender. Poko'a lebur, yâ, enga' Lora Romi. Sala ghântheng, alèm, apidato, sèpa', sowara nyaman. Mara, korang dâri dimman dâri? Èpanglo dâri apana, yu? Ta' bisa, jâ. Lebur, yu. Padahal sè bâ'-jhubâ'na orèng mon andi' èlmo ghântheng. Apa polè jhât ghântheng? Apa? Lebur, ayo. Rèng Gunung Anyar. Oh, dhâddhi rèng bâruwân Gunung Anyar. Rèng kanto, lè. Bânnè. Apa nyarè dinna' polè? Ya Allah, kota ro-noro molèya. Terros, Lè'. Aduh, mangkana syuting. Ètemmo mattowana bhântèngngaghi. Padahal bâdâ sè live, ro, Lè'. Wah, bâdâ sè live, wah. Apa? Arè dhâng-dhâdhângnga langsung ghighir, ya. La haula wala quwata illa billah. Dhâng-dhâdhângnga langsung ghighir, bân, Pak. Ta' ngakan kecuali sè halal, ta' ngakan kecuali sè bhâghus. La ya'kulu illa thayyiban, wa la yakhruju minhu illa thayyibun. Nyarowan nèka ta' toman ngakan kecuali sè ghus-bhâghus, ta' toman kalowar dhâri, ta' langkong, saporan, saporan. Ta' toman kalowar dhâri nyarowan nèka kecuali sè bhâghus. Napa? Maddhu. Arèya, yè. Mon lala'. Jhâ' kor la bâdâ apa, bâdâ bhâthang nyabâ', bâdâ calèthong nyabâ', bâdâ rèya, waduh. Empèyan terro dhâddhiyâ lala' apa terro dhâddhiyâ nyarowan? Mon engko' enjâ' terro dhâddhiyâ orèng. La rèya, ko bâdâ dus-todusen. Jhâ' sala akopa'. Terros, ma' cermen gitu kaki. La dhâddhi orèng ghi' terro dhâddhiyâ nyarowan. Engko' enjâ' terro dhâddhi orèng. Bukan kalowar maddhu. Makè kalowar maddhu, adâ' tokang, adâ' maddhu bisa morok. Adâ' maddhu bisa pidato. Tapè empèyan mon dhâddhi orèng andi' ana' alèm, rèya morok. Jhâ' rèng-orèng bânnè nyarowan. Wahai para nyarowan. Wah, sè budine serta ngèdhing apa? Apa ma' ghellâ' kabbhi adâ' ro? Nyarowan, yo. Ya, nyarowan, rè. Tao, Pak. Ya Allah. Panjhennengngan ngonjhâng nyarowan, Pak, begitu. Sia. Wah, udah nyarowana selfie. Nyarowana selfie, ya Allah. Ngeng, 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 ngeng. Wes, lanjut. Sakalangkong nyarowan. Èngghi, kok. Berarti iyâ ongghu berarti. Si manis. Nyarowan nèka mon kadhung nyengnga', dhâddhi empèyan mon kadhung ghighir, nyarowan. Dhâddhi nyarowan nèka ta' toman rok-rokan, nyarowan nèka ta' toman ca'-nganca'an, nyarowan ta' toman niyat nyakè'è orèng. Ghing mon èsakè'è, pakalowar sanjhâtana. Jhâ' sakèng manossa nèka para rabu sifatta padâ bân nyarowan, bânnè padâddhiyâ nyarowan. Ambuy rèya. Sifatta padâ bân nyarowan. Ta' ngakan kecuali sè bhâghus, ta' makalowar kecuali sè bhâghus. Bân orèng nèka ta' toman rok-nyerokan orèng, ta' toman nyakè'è orèng, kèng sènga' mon èsakè'è èpakalowar sanjhâtana. Nabi Muhammad itu ndak pernah menyakiti orang. Tapi ketika Islam disakiti, Nabi Muhammad tampil pertama kali. Jadi Nabi Muhammad itu sifatnya apa? Bertahan, bukan menyerang. Kalau kepada orang-orang, Nabi Muhammad itu merangkul, bukan memukul. Kadang kita sistem dakwah kita itu memukul, bukan merangkul. Tapi Nabi Muhammad itu merangkul. Siapa saja masuk di dalam. Sehingga beliau itu bukan hanya dikasihi dan disayangi oleh orang-orang yang ikut beliau, tapi beliau juga disegani oleh para musuh-musuh beliau. Bahkan ada buku yang dikarang oleh orang yang bukan Islam yang meletakkan bahwa pemimpin tersukses di dunia itu nomor satu adalah Nabi Muhammad. Padahal dia bukan Islam. Mengapa demikian? Karena Nabi Muhammad itu melihat sisi kemanusiaannya. Orang itu kalau melihat sisi kemanusiaannya akan memahami yang dihadapi itu manusia. Yang namanya manusia pasti punya kekurangan. Ada kiai di Jember, alim allamah. Alim allamah. Kiai Haji Muhyiddin Abdus Somad. Karya kitabnya luar biasa. Konon katanya beliau itu pernah mondok di Sumber Beringin juga pernah, di Sidogiri juga nèngghi, jâ' nèngghi. Kiai Muhyiddin ini menyatakan begini, bahwa, kata beliau, lambâ' nèka bâdâ salah satu sunan yang menyatakan lakè binè nèka mon terro ta' atokarna, kodhu memahami bahwa padâ manongsana. Dhâddhi sè lakè' paham jâ' sè binè' manossa, sè binè' paham jâ' sè lakè' rè manossa. Artèna jârèya bânnè malaèkat. Artèna bânnè nyarowan. Kèng makè bânnè nyarowan, padâ nyengnga' kèya. Isi pas bârâ 9 bulân, lo, yuk. Lè, jadi, jâ' pas salama, don. Tapè yonjhâng. Jadi sama manusianya. Mon la padâ manossa, ghulâ bân sampèyan, masa tidak boleh salah? Betul? Sip, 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 sip. Oke. Lebur kok kan, ora. Anu, ora, paghâghâ, ora. Manossa nèka kan nyamana manusia. Ma sesuatu, nusia yang dilupakan. Artinya pasti dia lupa. Wa ma summiyal insan illa linasyihi. Dia tidak bernama al-insan kecuali karena dia lupa. Mangkana, mènabi panjhennengngan ajhâng-onjhâng kèyaè, pas kemudian sala tangghâl, ya la biyasa. Oh, jhâ' rèng la èkettik, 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 la sèpa', ghi' sala. Nèka, ngangghuy aplikasi HP nga' kassa sè mapan, ghi' sala. Ètolès polè. Parappa'na ètolès, ghuru èngghi mon konsentrasi, mon ghi' buru èghighiri binè. Èlang, ro. Salasa kennèng tolès Rebbhu. Sara'an bân nyarowan. Ma' dhâddhi nolès jadwal, jhâ' abhâjâng ta' ètemmo raka'atta. Ollè duwâ', la ollè tello', dhi. Ghulâ ta' abhânta mon ta' segghut pangalaman. Ini, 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 salah satu manfaat, salah satu faidah orang sholat berjamaah itu kan begitu. Ketika salah, ada yang mengingatkan. Mon abhâjâng kadhibi' kan salbut, ya. Salbut, kan? Mon sholat berjamaah kan ada yang mengingatkan. Ketika imamnya salah, ibu dia toat. "Subhanallah." Jadi imam, "Lah salah apa pon?" Engko' segghut, haram segghut. Baca gini, "Jhâ' ghellâ', engko' bânnya' lako lan posang ya dina." Ma', gen ghâllu. Orèng, mohon maaf ya, mohon maaf ya. Ghulâ nèka dhâng-kadhâng mon ètanya'aghi orèng, "Masa' sampèyan ta' enga' ka ghulâ?" Saya itu bukan jaim, bukan jaga image, loppa, ya. Jhâ' sè èabâs mowana nèka adâ'. Anèka ghi, mangkèn onjhângan nèka, nèka mowana sè èabâs. Arè marèn ghulâ kan onjhângan ka Jember, marèn langsung ka Jember. Mowa laèn, la. Dhâggi' mowa laèn, lagghu' mowa laèn. Sè ta' toman aobâ nè mowa binè ghulâ. Ya, obâ sapa, yu? Obâ Laila dâ, ya. Hah? Ta' loppa, anu ka ma' nyaè. Mon ka ma' nyaè kaloppa, ya. Dhâddhi ngabâs, ana' ghulâ, binè ghulâ, kompoy nama, ta' obâ. Mon aobâ, Marè, ngabâs nèka ghulâ, sret. Marè la obâ. Kadhâng kanca sè ta' la tatemmo 20 taon, jhâ' la 20 taon. Kan la obâ, jhân lempo, jhân koros, la bâdâ sè ajhânggu' potè, lobu' potè. Masa' sampèyan ta' enga' ghulâ? Iyâ, pancèn, kèng ghulâ. Sèrè ghi. Peras otak saya. Kecuali pas ngoca', "Enga' la, Mbah, sampèyan, Mbah, sè kodhu dâteng." Oh, iki, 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 bhender, bhender, bhender. Enga'. Nga' nèka, Bi, nèka. Satu kelas bân ghulâ nèka. Mahasiswana. Nèka nè, sè nge-MC ghi' buru rowa. Ustadz Agus rèya. Heeh. Jadi Ustadz Agus nèka sekelas bân ghulâ. Èngghi pojhur nèka dipertemukan kembali dengan acara-acara nga' mangkèn. Alhamdulillah. Manossa rè loppa'an. Kèng bâdâ. Sajân loppa'an jhân èpatajem loppa'na. Lu èdingngaghi. Loppa'an jhân èpatajem loppa'na. Apa? Jhâ' ngèr-ngèr, pompong dâ' orèng. Èbânnèna tao bi' ghulâ, Mbah. Napa? Rèng andi' otang. Ah. Andi' otang. Aro biyasana jhân èpatajem loppa'na. Bâdâ? Entar satèya. Sè pamoloppa rè entar. Mandhâr enga' marèna. Sossa, yâ. Sossa, sossa. Dhâddhi, ghânèka jhân tajem. Pas ngoca', "Empèyan ta' enga', Dik, dhâbuna kèyaè ghuru, Dik." Jhâ' manossa nèka loppa'an. Yâ, loppa mon kèng jhât loppa ongghu, dâ' masalah. Tapè mon jhât sengaja loppa, arowa bermasalah. Atau memang sengaja tidak diingat-ingat, arowa sè cè' bermasalah. Èngghi, kan? Ayo, molaè mangkèn ghulâ bân sampèyan bilâ tatemmo bân orèng bahwa itu adalah manusia, bahwa ghânèka kadhâng punya salah kepada kita. Okelah, jangankan orang yang tidak punya salah, kita juga bersalah kepada orang. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan manakala orang itu minta maaf kepada kita, monggo, welcome kita. Terima kasih, mator sakalangkong, mandhâr terrosa, pas jhân bhâghus, jhân bhâghus, jhân bhâghus. Kadhâng padâ bân sanèka ghi, alumni langghâr nèka, langghâr Ustadz Agus Salim. Hah? Ah, Ustadz Ajunan. Otabâ pesantren Ra Romi, otabâ pesantren langghâr sèra, Lora Fawaid. Ta' langkong nyo'on sapora. Kadhâng nèka mon bâdâ morèd cè' mellerra, ghuru jhâ' ca'-koca'è malolo. Bâdâ meller, talèbât mellerra. Sampè' masakè' ka dâdâ, ka atè. Sènga' jhâ' ca'-koca'è malolo. Ghu'-lagghu' san dhâddhi alumni, ghuru dhâng-kadhâng ghânèka sè lebbi enga' ka ghuruna tèmbhâng sè ta' meller. Ongghuwân, ra? Ongghuwân. Sè lambâ' sè cè' holuna, ro, sè neng-neng, ro, sè ta' patè malanggar, ro, ta' tao entar jhâ' mon bâdâ holan. Èngghi, ra? Sè ler-meller ghuru lambâ', ghuru sè ètindak malolo ghâruwa. Ghâruwa mon bâdâ holan è pondhughâ, kadhâng samènggu la bâdâ è pondhuk, pon. Nganu kaju, nganu napa, nganu napa sanèka. Atè padâ ta' nèng tebbhâk, nèng. Padâ ta' nèng tebbhâk, bhunten. Bhender. Mangkana embiyan mon andi' morèd sè ngajhâr nèng SMP, SMA, SD, mon SD rè ghi' jhâ' la meller kabbhi mon ghi' SD. Sè SMP, SMA otabâ la mahasiswa, pas ghi' ghu-lagghu' pas meller-meller talèbât. Sènga' jhâ' ca'-koca'è malolo, dhâng-kadhâng ghânèka. Kadhâng ghânèka, sè segghut ètampèlèng bân ghuruna ghâruwa, pas dhâddhi pangosaha sukses kadhâng. Sè segghut ètampèlèng bân ghuruna ghâruwa, ternyata lulus Akmil, Akademi Militer, bâdâ sè Akpol, bân sè laèn, ta. Bân akademi-akademi sè laèn. Dhâddhi, ta' nèng tebbhâk, tan, ta' nèng tebbhâk. Mangkana ghulâ dhâng-kadhâng mèkkèr, "Iyâ, mon polana rè meller, tapè sapa sè aghâbây rè? Jhâ' rèng sè aghâbây rè Allah." Nah, ta' la neng-neng. Ghulâ sanènga' ka katerranganna Ra Romi malem Jum'at nèka. Duh, dâ' remma tèngghi ghulâ acarèta'a tako' èbully orèng. Saporana. Ghulâ andi' panganjhunna ana' nèka. Mon èsoro akodhung bân ghulâ, wah, malolo ngoca' ojhâng. Bânnè mangkèn, bânnè sobung omor pon ghânèka, sobung omor pon. Panganjhunna, iyâ, sè apidato rowa. Ro. Dhâddhi mon soro kodhungan, Bu. Ojhâng ra. Dâ' remma orèng rè cangkem. Bi' ghulâ, sènga' bân jârèya ghu-lagghu èpoppo bân. Iyâ mon ojhâng ra. La nang-nang kaè ghulâ. Apa yang terjadi? Torè, èdingngaghi. Suatu saat pas ternyata ghânèka asholat berjamaah bân lakèna. Lastarè asholat berjamaah bân lakèna dâri maghrib ngantos isya, ruku' nèka ta' èbukka', sobung omor, pas malem Jum'at ra. Duh, la kamalèngan ko' can ghulâ. Dhâddhi artèna kamalèngan. Kamalèngan itu maksud saya begini, kan polana lambâ' èsèkkodi ghighir bân ghulâ, polana ta' kodhungan kan. Sè malolo ngoca' ojhâng jârèya. Sè malolo ngoca' ojhâng. Sèdhâ malem Jum'at, parappa'na sholat, adhânte' maghrib ka isya. Dhâddhi rukun ghi' cekka'. Ghi' rit-wiridhân, sobung omor. Atè ternyata. Iyâ bânnè pas ko' nyoro ta' kodhungan sè ngadhâ. Ambuwi jhâ' no-mano, bân. Sènga', oh, nyaman pidatona Kè Musleh. Ambuwi, ambuwi. Maksud saya itu begini. Lu dengarkan, Besti. Mari dingngaghi, maksud saya itu, kita tidak boleh terlalu menuduh seseorang. Betul? Menuduh seseorang, apalagi sampai memvonis seseorang, "Ini orang jelek, rèng naraka ghu-lagghu." Jangan. Yang penting kita sudah berdakwah, kita menyatakan bahwa ini benar, ini salah, diikuti dan tidak, monggo, terserah dia. Tapi urusan baik tidak baik, yang menentukan hanyalah Allah semata, bukan kita. Berusaha menjadi orang baik itu baik. Dan betul-betul menjadi orang baik itu adalah baik. Yang tidak baik itu adalah merasa lebih baik dari orang lain. Alhamdulillah. Lah, berapa menit? 5 Lah, nyarowan ongghu, rè. Lah, ta' tao ka jhâm, bân. Iyâ, jhâ' jhâm ta' ngangghuy arloji. Jhâm ta' ngangghuy arloji, lah, ta' ètemmo. Sudah 30 menit. 30 menit lagi. 30. Apa èkèra kan pasar apa bâr-tabârân rèya? Wis, jadi ngajian. Tadi Gus Romi menjelaskan, bermunajat, "Rabbi faj'al mujtama'ana ghayatu husnul khitami, wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisami." Berikanlah permintaan kami, ya Allah. Berikanlah permintaan kami, ya Allah. Permohonan-permohonan kalabân nikmat-nikmat sè jâ-rajâ. Empèyan ghellâ' ampon la marè maca. Malar moghâ mustajab. Amin. Sè andi' otang, malar moghâ kalabân barokana ka'dinto pangajiân lonas. Amin, amin, amin. Iyâ, majâr. Sè ghi' ta' tekka hajhât ka Mekkah Madinah, malar moghâ èparèngana tekka hajhât. Alhamdulillah. Sè songkan bârâs. Sè sehat sajân sehat. Na'-ana'na dhâddhi rèng molja. Orèngnga husnul khatimah. Usahana sukses. La, jhâ' nya'-bânnya'. La, anu dhibi'. Oh, terakhir, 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 terakhir. Pas bahas dhibi' dhâggi'. Mandhâr tekka hajhât sè kahajhât. Arè kan apa jhâ' bâ'en la? Tekka hajhât sè kahajhât. Apa jhâ' bâ'en la? Mandhâr tekka kabbhi. Amin. Begini, saudara-saudara. Asy-Syaikh Ad-Doktor Ali Jum'ah, mufti di Al-Jami' Al-Azhar, Mesir menyatakan, "Idza aradta an takuna mustajabad du'a." Barang siapa, bila mana kalian berkehendak akan menjadi orang yang doanya diterima, fa alaika bil makan, waz zaman, wal ahwal. Maka kalian itu, kalau doanya ingin diterima, yang pertama adalah cari tempat-tempat yang mustajab. Dua, cari waktu-waktu yang bila mana kita berdoa di waktu itu mustajab. Tiga, bekerjalah suatu pekerjaan baik sehingga pada waktu itu kamu kalau berdoa pasti mustajab. Nyarè kalakowan. Pertama, tempat. Empèyan mon nyarè tempat sè mustajab, ghu-lagghu è Mekkah. È kassa kennengnganna. Kennengnganna. Jhâu, kè. Ta' osa bahas. Elu ini kan, Ki. Ta' osa bahas masalah ongkos. Kadhâng bâdâ orèng ta' andi' ongkos berangkat. Sèra, Ki? Sè paberangkat. Sèra sè maberangkat? Iyâ, sè maberangkat. Ghulâ bâkto makabin ana', bhisan ghulâ nèka mabâdâ door prize. Hadiah utamanya umroh. Iyâ, bâdâ sè tamoy pas ngennèng umroh. Iyâ, nyaman rè can ghulâ. Tamoy matè kennèng engko'. Jhâ' engko' bhisan rè kan. Iyâ, lo, lelenneng. Wis, ta' osa. Kè kassa bânnya'. Nanti telepon, ghu-lagghu san la dâpa', empèyan mandhâr moghâ akan mendatangi tempat-tempat yang mustajab. Amin. Mon è Ghunong Anyar sè ta' pernah laju nèka, kè. Bâdâ'â kennengngan sè mustajab. Bâdâ, è kamma? Masjid. Masjid. Engkèn ghulâ. Empèyan onèng bahwa masjid itu adalah rumah Allah. Tao? Sè, ghulâ tanya ka empèyan, sèra sè narèma du'a nèka? Sèra sè mamustajab du'a nè sèra? Berarti mon sè mamustajab du'a panèka Allah, berarti kan toro' èntarè dâlem Allah. Kèng jhâ' wat-makawat pangoca', "Ghulâ ta' tao ka masjid, kè." Anapa? Ta' toman tatemmo bân tuan rumah nèko. Jhâ' popo ta' katomanè. Apa sèra? Mbok can dâlem Allah. Ghulâ ta' tao tatemmo. Oh. Allah itu ada. Bahkan Allah itu yang mengadakan kita. Betul? Cuma Allah tidak bisa terlihat oleh mata kita, hanya bisa dirasakan oleh hati kita. La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar. Dhâddhi ta' bisa mata ghulâ bân sampèyan ka'dinto melihat Allah, ta' bisa. Kapan kita bisa melihat Allah? Nanti di akhirat. Setelah kita masuk sorga, termasuk kabbhi bisa melihat dhâggi'. "Tarawna rabbakum yaumal qiyamah kama tarawnal qamara lailatal badri." Kalian semua akan melihat Allah nanti di hari kiamat bila masuk surga sebagaimana kalian melihat bulan di purnama. Oh. Tèra', ih. Enga' napa, kè? Jhâ' nya-nya'an padâ ta' tao kèya. Iyâ, mon ghulâ ajhellasaghi kan berarti ghulâ la marè ka sowarghâ, jhâ' ko' ghi' ta' tao dâpa' ka sowarghâ. Iyâ, engko' ghi' bâri' Ghunong Anyar lè tanya'aghi jhâ' ko' sowarghâ. Ngghi kan? Masjid. Apalagi, Kiai? Ngghi. Tempat di mana ada majlis zikir dan majlis ilmu. Mangkèn nè. Mangkèn nè. Empèyan korang mènta empèyan mangkèn. Pènta ka Allah Ta'ala. Pokokna empèyan makto mangkèn jhâ' alako dhusa. Kamma dhâr mon? Pato-koto. Pak, Pak. Aro sè èadâ' ro, Pak. Arapa, ro? Aro maduna Bu Tèngghi, ro, Pak. Ompama, ro. Aro maduna Bu Ajji, ro, Kak. Allah, ta' ollè. Ambu, ambu, ambu jhâ' bhântaan, ta' ollè. Gosip, ro, yu. Oh, matao, ro. Padahal ta'. Èdingngaghi. Abas Musleh, abas. Mara, mara. Mara, mara. Mara, èdingngaghi. Ya, benar. Lebih baik kita berbaik sangka walaupun itu salah. Èdingngaghi ghâllu. Lebih baik berbaik sangka walaupun itu salah, daripada kita jelek prasangka walaupun itu benar. Ca' Madhurâna ghi, lebih bagus sampèyan nyangka bhendher ka orèng, nyangka bagus ka orèng, walaupun itu ternyata lopot, katèmbhâng sampèyan ngecap jhubâ' ka orèng, walaupun itu benar. Lah, iyâ, lho. Bâdâ orèng bi' sampèyan èsangghu kèyaè. "Assalamualaikum, Kèyaè." Èkolokos bân sampèyan. Èsèyom bân sampèyan. Terros èsèyom, pas molè, pas ngoca', "Sampèyan nyèyom sèra ghellâ' ghulâ." Apa-napa ghulâ? Ghâruwa. Ghâruwa tatangghâ ghulâ tokang ngarè' kèng lebur abân sorban. Bâ, èngghi ghâllu. Èngghi ghâllu. Ènte ghâllu. Ghâruwa ghulâ kan, ghulâ sè nyèyom tanang kepada beliau itu. Kan saya berprasangka baik walaupun itu salah. Itu bagus itu. Pas ternyata pas ghulâ ngadhep ka sèttong orèng, pas ghulâ ngoca', "Malèng, ro. Malèng, ro. Malèng, malèng, ro. Arowa mowan, wah, ghân mowan bhâi, malèng, ro." Itu walaupun benar, walaupun benar, walaupun benar, walaupun saya ndak kenal kan, sè ghulâ ngecap, "Malèng, ro." Walaupun jhât ongghu malèng, itu ndak bagus. Dhâddhi angola nyangka bagus walaupun itu salah. Iyâ, padâ bân rèng li-wali ghâruwa, padâ bân rèng wali-walina Allah ghâruwa. Mon tatemmo bân na'-kana' kènè', pas èsèyom tanangnga, pas ngoca', "Arèya ghi' ta' andi' dhusa sakalè, rè." Mon bâdâ rèng seppo dhâng-kadhâng pas ngoca', "Arèya bhâghusân bân engko', rè." Padahal ghini ta' ghenna orèng ghini. "Arèya bhâghusân bân engko', arè polana rèya sè kajhâpo' kèyaè seppo ko' ta' kajhâpo'." Sè nèka terros, aromasa jhâ' abâ' nèka jhubâ'ân bân orèng. Ca'èpon begitu. Mangkana ghulâ kadhâng bân sampèyan dhâng-kadhâng bhunten. La pas nyangka malolo, la pas èkrokom latok. Dhâng-kadhâng sè sala rèng sorang, sè èokom panèka sè sala soko palobâr kabbhi. Bila mana ada salah satu pesantren bermasalah, pas semua pesantren èangghep bermasalah kabbhi. Mayu mon molè la. Yâ mon la cengngeng dâ' iyâ. Yâ. Neng-neng jân ghi. Korang 45 mennit ko'. Tapè neng dâ' iyâ, Pak, kabbhi. Nah, cora' kènè ngebom, ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada lagi selain tempat, apa? Zaman, waktu. Kapan itu, Yai? Sepertiga malam terakhir. Sampèyan kol-kokol malem, ro. Sahur. Nah, iyâ, ro, patoraèn. Kol bârâmpa rèng sè ngoca' sahur. Makè bânnè pasa'an sampèyan, bilâ la jhâm ghânèka jâgâ, Pak. Arapa? Kemmèya, Kè? Iyâ ta' arapa? Iyâ, pa ta' kemmèya sakalè, dhi. Kemmè, Kè? Kemmè la, kemmè, kemmè. Mandi, Kè? Mandi. Bagus. Jhâ' pon mandi, samarèna kol 12 sabellum sobbhu, Kè sehat. Sehat. Andi' alasan atau tidak punya alasan, mandinya sehat. Kan bâdâ mandi yang punya alasan. Iyâ, iyâ rowa, ra. Sala polè ko', yu. Ta' lem bhender dinna'. Ta' soro nara Romi molè ghellâ' la pera' pegghel. Jadi, nah, iyâ, mandi yang punya alasan. Atau tidak punya alasan, mandi. Mandi-mandi seperti jinabah rowa, mandi nga' junub rowa la. Pas marè sonèka, pas segger, segger, pas om-ro'om, angghuy sampèyan minyak wanginya, solat sampèyan. As-solat tahajud, marè solat tahajud sampèyan pas maca istighfar. "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Orèng-orèng sè hebat nèka mon malem bâktona sahur beristighfar, marè istighfar, angka' tanangnga, baca apa sè èkalèburin, apènta apa sè èkalèburin. Pènta ka Allah Ta'ala, jhâ' dus-todus curhat adâ' orèng sè ngèdingngaghi, yâ. Pènta. Ya Allah. Abdhina andi' ana' empa', Ghustè. Ta' kèra, bah, malaèkat, bah, adhâbu sè, "Iyâ, ko' la tao." Ta' kèra dâ' iyâ, jâ. Enjâ'. Abdhina andi' ana' empa', ya Allah. Duwâ' lakè', duwâ' binè'. Ka'dinto, Ghustè, samangkèn ampon asakola. Ampon mondhuk. Bâdâ è Bârbâringin. Bâdâ mondhuk, Ghustè. Bâdâ è Tanjung, bâdâ è Nurul Jadid, bâdâ è Sukorejo, bâdâ è Sidogiri. Abdhina sè ngèrèma, Ghustè. Lho. Ko' ngambâ' jârèya lakar la ghellâ'. Coba jârèya ko' lakar ghellâ'. Arowa ngoca', posangè ko'. Iyâ, iyâ, lakar, yo, iyâ. Ya Allah, sè ngèrèma posang, jân, ya Allah. Posang. Dâri ka'dinto, Ghustè. Nyo'on paghâmpangaghi rejekkè. Kèng abdhina terro mangèrèma ana' ka'dinto. Ta' osa pas ancam Allah. Sènga', lho. Ngèrè kan majâdi'in dong. Sènga', lho. Adâ' remma bâdâ rèng anu, kasongkanan. Bâdâ rèng anu. Bâdâ napa? Mara bâdâ apa, ro? Ko' lè dhuli toron, ro? Ko' nyarè alasan sè toron, ta' nemmo. Hah? Ramè. Nurul Jadid. Ramè. Ghuru abdhina, pottrana Kè Dul Wafi. Ramè. Ramè, Bu. Ramè pottrana Kè Dul Wafi, ko'. Bupati. Dok. Ma' cè' jhâuna dâ' iyâ. Iyâ, manossa ongghu, kèng jhâ' ra-sara, ra. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi. Shalawat. Wis. Mara ngadhep ka sè dâteng bhâi. Sè ta' dâteng marèna. Apa cemburu? Oh, sarana dâ' iyâ rèng Gunung Anyar, yâ. Engko' la ngabâlâ, soro jhâ' su'udzonan, ko'. Bâi, sapa sè toronna? Èdingngaghi. Dhâddhi, mon la malem, tahajjud, empèyan mènta ka Allah. Tapi syaratnya minta itu, kalau kita sudah tahu syarat-syaratnya, ada sesuatu yang dalam hati itu yang harus ditanamkan. Satu, payakin, jhâ' pastè ètarèma bân Allah. Empèyan mon ta' yakin, ta' bisa. Tapè bâdâ polè, napa? Sè nomer duwâ' neng dâlem atè sè kodhu ètamen, jhâ' ru-kaburu diwujudkan. Terserah Allah. Jhâ' bul-mangampul, ro. Apa? Jhâ' ya tahajjud la ollè sataon dâ' apa, ko'? Abit tellu. Abit tellu, ko'. Ghulâ, bhârengngaghi. Dâ' remma. Todus. Marè pidato ghulâ, bâdâ kamma. Oh, ghulâ soro kasè. Ya torona kola. Hah? Molaè pakon ghuru ghulâ. Mola, mola. Ko' èdhikanè ghuru ko'. Hehehe. Ollè sajjhâm, ta'? Ollè sajjhâm. Apa la sè pidato aku? Oh, iyâ, dâ, iyâ. Oh, yakin, ya? Oke. Tapi jangan terburu-buru untuk diwujudkan. Empèyan makè la mèmpèya mapan, ghulâ toman mèmpè mapan. Mapan, jâ' mapan. Taon 2003 iki, manabi ta' 2005. Ghulâ 2003 ghânèka la mèmpè mapan, jâ' mapan. Ternyata yang diwujudkan 2019. Sè mèmpè 2003, mon ta' 2005, ngara ghulâ kaloppaè, mon. Yang diwujudkan 2019. Betul, ya? Oh, ma' jhâu, ma' abit, ghi. Ya, biyasa. Can sè ghellâ', ya, rèng ghun bâdâ isyarah. Buktinya, ketika Nabi Yusuf alaihissalatu wassalam mendengarkan pitutur cerita tentang mimpi seseorang ketika beliau ka'dinto berada di ngèano, berada nèng apa, nèng Yokoman. Tapi ternyata itu kejadiannya. Ora amin. Ora amin, ora hamid. Jadi kubur. Iya, ampi. Artinya, ya. Bapak mah, amin. Ya, ya, amin. Keturunan kiai. Karena kuat utawa lagi kiai. Apanya kami. Yamin wa am wa wa. Akhirnya kiai. Abu menyakubu. Cinta, cinta, ya, ya, ya Allah. Au punya, ya Allah. Wina, amin. Ya, amin. Ya, ya, ya Allah, ya Allah. Januti. Iyai. Amin. Iyai, iyai. Amin. Sowo. Pujat mapapapupum. Syukur ka Allah. Pujat ya Allah. Syukur ka Allah. Ayo ya Allah. Pikir Allah. Amin nèka, yai. Apa ya? Amin. Amin, Romi, amin. Allah. Iya, ya Allah. Amin, ya Allah. Di sini aku kau, kau, Allah. Ya, mukti, benar-benar. Amin, ya Allah. Ini ya, ya Allah. Ay, ya Allah. Asing. Yai. Hei, yai. Nana. Amin. Yai. Amin. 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 Ya Allah. Ya punya Allah, ya Allah. Dan punya Allah. Astagfirullahaladzim. Dan ya Allah. Amin ya Allah. Terima banyak ya Allah. Arki. Yae. Apa kumpul sama kae. Apa yae. Apa ya Allah. Yae, ya Allah. Amin ya Allah, ya Allah. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin, amin. Baik ya Allah. Mungkin ya. Ah, ya, ya, ya. Soro du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا، وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. رب فاجعل مجتمعنا غايته حسن الختام، وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Alhamdulillah, saka'dinto bâdâna mau'izah sè ampon disampaikan para masyayikh. Tor alhamdulillah, ka'dinto kita ampon dirabui ghuru kita, èngghi ka'dinto Lora Amin. Malar moghâ rabuna beliau, tor du'ana beliau èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor kita èparèngana bârâs salamet, èparèngana lanjhâng omor, èparèngana mora rejhekkè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tor dhâri bhâdhân kaulâ selaku pembawa acara, saporana manabi bâdâ cangkolangan. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد.